Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Phon-phon that, mari kheueh geutanyoe saban-saban sare-sare tapujoe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe nikmat, baik nyan nikmat keuseuhatan maupun nikmat keuseumpatan. Dan Allah ka geujok nibak geutanyoe beurbagai macam nikmat nyang taseubut saboh-saboh ilée, yaitu nikmat seuhat pikeran. Nyang mana nikmat seuhat pikeran nyoe, meunyoe hana geujok nibak geutanyoe nibak malam nyoe, maka ka barokon geutanyoe pungo. Maka, meunyoe hana geujok nibak geutanyoe nikmat seuhat akai, maka geutanyoe barokon nyoe baka pungo. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka geujok nikmat nyang paleng rayeuk nibak geutanyoe, yaitu nikmat iman ngon nikmat Islam. Seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan keupada Nabi rayeuk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka jiputa utak generasi manusia nyoe dari alam jahiliyah menuju keu alam nyang Islamiyah, kiban nyang ka geutanyoe rasakan nibak malam nyang mulia raya nyoe. Seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan keupada al sahabat beliau nyang ka rela beujuang beusama beliau hanya untuk meunegakkan saboh agama, yaitu agama Islam nyang diridai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa restu geutanyoe keupada alim ulama, baik nyan ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar seukalian nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Kata-kata keutakziman dan wa ikraman ulôn tuan nyang ulôn muliai Al-Mukarram Abon seulaku pimpinan Pondok Dayah Pesantren Babul Ulum. Dan nyang ulôn hormati dewan gurée maupun nyan gurée seumeubeuet uroe maupun malam nyang ka rela sudi rela jih geuputa roda peundidikan dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyan. Dan nyang lôn hormati dewan juri nyang teungoh geunilai kamoe dari malam phon hingga malam akhé. Dan nyang ulôn hormati kaum muslimin dan kaum muslimat nyang ka beuhadir nibak malam nyang beubahgia nyoe. Dan ulôn beuterima kasih keupada Teungku Protokol nyang ka geucabot nomor undian ulôn tuan. Tujuan dan maksud hanya untuk meupaskan saboh ceramah pidato nyang beujudul Sekularisme ngon Liberalisme Meurusak Akidah. Kaum muslimin nyang berbahagia, sungguh sangat fenomena di area nyang pesat deungon modernisasi nyoe, nyang membuat, nyang menjadikan bansa geutanyoe klo akan akidah. Dan teuleubeh lom, hingga besar sekularisme nyoe telah mencabik-cabik konsisten akidah geutanyoe nyang seujati. Maka, sigohlom geutanyoe tameulayeue dalam laôt nyang peunoh deungon batée kareueng, Maka nibak malam nyoe kheueh ulôn teumanyong nibak mak-mak dan ayah-ayah lôn banmandum, peue nyang sekularisme? Peue sekularisme, mak? Hana turi? Ayah, kiban? Hana turi sekularisme? Turi? Awak droen iri, ya, semua, oke. Bèk iri dulu dong. Hana turi, kan? Sekularisme apa? Ya. Deungoe inoe, lôn akan menjelaskan peue nyang sekularisme. Ya, deungoe inoe. Sekularisme nyoe nakeuh saboh ideologi yang menyatakan bahwa interaksi atau perpisahan konsep dengan agama yang hakiki. Dan awak nyoe kheueh yang ingin udeb dengan perpisahan daripada agama. Dan awak nyoe kheueh yang menjalani hukum-hukum yang ka sesuai dengan jameun nyang ka teuteumé jinoe. Kaum muslimin yang berbahagia, bacut cuplikan di ateueh meununtut lé geutanyoe agar leubeh waspada daripada mereka nyang ka geupeureuloh moral geutanyoe dan akidah kaum muslim. Teuleubeh lom mak, awak jih akan geupeuhanco sistem utak generasi geutanyoe nyoe dalam seumiké teuntang ileumèe agama. Kareuna awak jih nyoe mak, mencari berbagai macam cara untuk geujak peurusak etika umat nyang na di dalam donya nyoe. Dan bila na mak-mak neuteumanyong bak lôn bak malam nyoe, sukseskah setiap misi nyang ka ditanom seulama nyoe? Maka deungon lantang ulôn jaweueb mak-mak lôn, "Na'am, na'am, na'am." Bagaimana tidak, takalon peurilaku muda geutanyoe seulama nyoe. Nyang geutanyoe ngieng, kian uroe kian terobsesi deungon peue nyang geutabu dek kaum sipilis. Keuhidupan awak jih hura-hura, keuhidupan awak jih berpoya-poya, nyang ka sangat berdarah daging dalam jiwa awak jih. Padahai mak, generasi aneuk muda nyoe kheueh nyang menjadi tokoh utama setiap serial dan porma. Tetapi malah condrong terobos dan hana terkopos. Karena pakon? Karena kehidupan nyang geutanyoe jalani nyoe nyang geupeugot kaum sipilis nyoe tertawa. Karena pakon lom mak? Karena awak jih ka yakin nibak geutanyoe nyang bahwa geutanyoe nyoe akan jiôh daripada ruang ungkap agama atau jiôh dari pendidikan agama. Para kaum mukmin tuha akan jati dirinya. Jikalau droeneuh hana neupeucaya akan ucapan lôn, tetapi anta hana sanggob membalikkan fakta atau realita yang paling diumbus oleh sang angén jinoe, maka geutanyoe kalon kheueh perilaku muda-mudi nyang ka sangat bertolak belakang dengan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin yang berbahagia, kon éh noe mantong mak, awak jih akan jipeukuto keusucian Islam geutanyoe nyoe, geuludah slogan-slogan syariat geutanyoe. Teuleubeh lom mak, geutanyoe sebagai umat Islam hanya diam mak tanpa berkata. Dan kaum sipilis nyoe ka berhasil geupudarkan citra kesamaan nyang geutanyoe miliki seulama nyoe. Akidah geutanyoe digido-gido, mayoritas geutanyoe dicabik-cabik dek kaum sekularisme nyoe. Nyan mak nyang keuphon bunoe. Nyoe nyang keudua teuma kaum liberal. Liberal nyoe nakeuh seubahagian dari ureuëng-ureuëng Yahudi nyang peundiri liberal nakeuh John Locke dan Maxim. Meunyoe hana tapatéh neukalon bak Google mak. Inan mandum na, dumpeue na, na. Ya, nyang keu nyoe ureuëng-ureuëng tokoh-tokoh serial dan porma, sipilis ngon porma. Maka sesuai dengan firman Allah dalam kitab suci Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 120. Bismillahirrahmanirrahim. "Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sadaqallah, sadaqallahul azim. Nyang arti jih, hana seunang kaum Yahudi ngon kaum Nasrani sigohlom geutanyoe umat Islam nyoe tamong dalam agama awak jih. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Udah. Kaum liberal nyoe nakeuh na cara droe jih untuk geujak peuhanco, untuk geujak peurusak akidah geutanyoe umat lam donya nyoe. Awak nyan mak geutabu seujuta seunyuman nyang barokon hana tateupeue peue makna saboh seunyuman nyang ka geujok geutanyoe nyoe. Awak jih menyimpan seujuta amarah di balik sedikit-sedikit gaséh mak. Dan awak jih mak sangat aktif dalam fasion mak dan kaum Rainata dan kaum sipilih ka beurani geuakheun keu agama geutanyoe, agama Islam nyoe nyang hana muphom akan hak privasi dan asasi mak. Mak takalon keu perilaku atau pakaian nyang dipakai muda-mudi geutanyoe Islam nyoe nyang hana sesuai deungon tuntunan atau etika mak. Lawét nyoe takalon na. Takalon aneuk inong nyang na tampil fashion boy dan idealisme alias sebutan para bidadari beujanggot nyan sebutan. Nyan. Dan na lom mak aneuk inong ureueng-ureueng nyang tampil vulgar nyang hana rasa malée nibak droe jih mak. Na lom singoh mak, bék takheun singoh jinoe ka na mak. Takalon ureueng inong-inong nyang pakai bajée teutapi teulanjang nyang hana rasa malée nibak droe jih mak. Mak, alhamdulillah takalon inoe dalam gampông nyoe, insya Allah hana lagée nyan. Ukti mandum inoe, hana laén lagée nyan, ha. Alhamdulillah, ha. Hana budidaya lagée nyan. Mandum gét-gét mandum inoe, ha. Alhamdulillah. Teungku-teungku nyang lôn muliakan, kon maksud ulôn untuk mengejek-ngejek atau memojok-mojok, tetapi anda harus teupeue fakultas nyang na di Indonesia nyoe hampir 80% mengedar penyakit liberal ngon sifilis nyoe. Betapa bahayanya kaum muda-mudi jinoe, ha? Nyang mayoritas jih gidoe-gidoe. Kenapa kon? Karena ka sangat terbius deungon budidaya Yahudi kafir laknatillah nyoe. Lagée takheun peue nyoe, na ikheun likot, ha? TikTok, TikTok, ha. TikTok, peue nyoe, WhatsApp, Instagram. Nyan dipungo Instagram, ha. Polo nyoe polo jih, muka lagée petak. Peue polo. Hana mupeue pih. Sok dilée mau. Peue. Ha? Bahkan mak na nyang meunuka agama awak jih, akhirat dunia nyang hana teujamin bagi awak jih. Dan na takalon inoe cit le, ha, nyang buka-buka TikTok cit teupeue. Nyan ureueng pinah-pinah agama. Nyoe dari agama Islam pinah keu kafé. Nyoe masya Allah lagée nyoe. Nyoe ada jeuet dari kafé minah Islam. Nyan baru astagfirullah. Ha, begitulah kira-kira, ha. Begitulah kira-kira. Ha, beri, beri, slow, slow. Malah keulimong. Tengok alim lam pucak. Ha. Ha, maka padahal Allah Subhanahu wa Taala ka berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 86. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaikal ladzina isytarau hayatad dunya bil akhirah wa la yukhaffafu anhumul adzabu wa lahum yunsarun. Sadaqallahul azim. Nyang arti jih, ureueng-ureueng nyang meunuka akhirat ngon dunia, maka hana diringankan siksa bagi awak jih dan mereka hana dikasih pertolongan. Kaum muslimin yang berbahagia, mungkin hanya nyoe kheueh yang dapat ulôn sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Saya akhiri, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adapun peserta yang barusan menggemparkan panggung